bagong Pilipinas, para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Thursday nga edition, kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Huwebes nga adlaw? Kumusta iton aton mga paniguro today? Sana nagin mabinungahon. Ano, sana may-ada kita nagin maupay nga tiagi bisan gaano kaguti. Basta positibo nga tiagi, ano? Para at least diri masayang iton July 16, 2026. And kumusta iton aton permanente ka partner ha sugad hini nga oras, aton mga nagaantabay hin aton program para magin ka-partner ha ballroom dancing, magandang afternoon. I hope bisan kon damo aton iyo nagin trabaho yana nga adlaw, nagbilin kamo hin energy para hiton aton program. Kay syempre, abrihan ta na naman iton aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Pinakahiluag ini pagkatapos di mo pa gud kailangan lumakat. Di mo kinahanglan bumubo. Di mo kinahanglan hin bus-og nga bado. Di mo kinahanglan hin kwarta panggala, no? Dinhi hiton aton program. Aton importante la, connected kamo ha internet, di ngani may-ada kamo radyo. O bisan pa man aton iyo dida ang mga cellphone, pwede mahimo nga radyo. Download la hiton PBS receiver nga application. And baga na hiton radyo iton iyo telepono. Ibig sabihin nga mababatian niyo kun ano yana iton program. Live streaming, ano? Dida hiton nga application. Sige, magandang afternoon. Aton mga tikang pa la hadton ira mga work. Aton mga estudyante nga tikang ha eskwelahan. An bisan pa man aton mga nagpakabuhi han kanan yana nga adlaw. Welcome ha aton program. And grabe, ano, nagin mapaso dida man kita han yana nga saka adlaw. An kulawan ta la anay bahin hiton aton pagtagapanahon. Although han yana nga adlaw, klaro, ano nga baga kita hiton summer. Kulawan ta naman adton DOST PAGASA kon parehas la gihapon localized thunderstorms. iton nakakaapekto hiton aton, uy, asya la gihapon, no, basar haton forecast nira han yana nga alas 4 han kulop, iton habagat, it affected la amo iton extreme northern Luzon, it adto nga pinakagiigbawi nga parte hiton Pilipinas, ano, didi hiton aton mapa, kon aton kekelawan, iton adi ha igbaw, asya iton it sinisiring nga extreme northern Luzon, ngadto dapit ha Batanes nga area, no? Bisan pa iton Ilocos, Babuyan Island, sira iton it affected, ano, hiton habagat. Pero kuan da man hira, maupay da man iton ira panahon. Metro Manila and the rest of the country, upod kita. So, haros paprehas iton kahimtang hiton aton, hiton panahon hiton bug-os nga Pilipinas. Tala la hin kamadampog, ngada naman hin danay nga madampog ngan panalagsa nga mga pag-uran. Sige, sige. Kay an akon ngani kahiniring han yana nga kulop, ano, dara kay gipapasoi, tapos baga hit tiuran didi ha Borongan. Ano daw la dida ha iyo, inuran ba? Kay nasiring nga posible man da man iton pag-uran. Ngani bangin liwat magresulta, no? Ginpapatagam, pwede magresulta hin flash flooding ngani landslide iton tigda nga mga pag-uran nga makusog. Kadagatan, 2.1 meters iton pinakahitaas nga balod nga iyo ma-encounter. Hiton bug-os ini nga Pilipinas, ha, iton kadagatan. Moderate, sakto la iton kamabalod, 0.6 to 2.1 meters. So, thank you, PAGASA. Makakalaom la gihapon kita, no, hin maupay nga panahon ngada hiton masunod nga mga oras. So, maupay naman iton para hit may-ada pa mga lakat after office hours han yana nga adlaw. O, katapos hadton trabaho. Ano man kuno, ate, may-ada bagyo? Aadi, nasiring da man adton PAGASA. Han yana nga alas 2 ha kulop, July 16, 2026, may-ada low pressure area. Ano nga ginmo-monitor adto iton gawas iton Philippine Area of Responsibility. Naku, gihararayoi pa. Tas may-ada niya, okay, hataas iton iya tsansa nga magin bagyo. Tropical depression within the next 24 hours. So, ngada buwas, posible magin bagyo na hiya. Tropical depression. Pero masyado pa hiya hin kahirayo, ano, para makaapekto hiton aton naman nasod. So, aada kita hiton nga localized thunderstorms, Metro Manila, and nganhi tubtob ha aton pati na ngadto naman ha Mindanao. Ibig sabihin, maupay nga panahon, ano? Yaada klaro, clear iton aton kalarakan. No? Iton aton kalangitan. Gutiay la iton ngani nga mga pagdampog. Asya nga nasiring nga tala la hin kamadampog. Alright. Adi na an aton masayaw-sayaw nga background music han aton program. Marso 5, good PM, Ate Daisy, shout out ngadto kan Tatay Lando. Maupay nga patron ha ira ha San Julian. Yana aton patron ha San Julian? Kasamang Eufem or kuan na? Kay adi na akon partner busy. 15, 16 adto San Julian, pati may pangdan. Kay ate kuno di ka man para pamatron. Sige, basta nasiring la dinhi Marso 5, ano. Ngadto kan Tatay Lando, maupay nga patron ha ira ha San Julian. Sige, basta iton magin papatronan, happy fiesta. Nasiring, waray man kuno ate sarayaw. Oo, dara hiton austerity measures. Oo nga naman. Diri kaya madali yana, ano, iton pamiling hin kwarta. So, ayaw da man kita hiton pagginarbo hiton selebrasyon. Kun ano iton aton apeng asya la. Ano, kun ano iton aton apeng asya la, ayaw pagpinangutang para la hin pagbongga hiton selebrasyon. Oo, kay bisan pa ngani hira kuan. Hira Bea Alonzo. Ano ngan hadton iya boyfriend nga nagpakasal. Oh, kuan lagi sa simplihi aton ira civil wedding. No? Asaypawi. Kan Bea Alonzo kasi asawa, iginkasal hira kakulop, ano, an iya fiancé, kakulop nga adlaw, gisikreto hira, gutiay la. Adton inupod. Adton mga testigo, ano, dida naman hadton ira civil wedding, no? So, diri magarbo, simple nga klase hin kasal. Imagine, tag-iya hiton Puregold. Adton iya naasawa, no? Anak hiton tag-iya hiton Puregold. So, familiar ha aton, ano, iton Puregold. Kay ada kita parapanmalit. Asya la naman adton iya napangasawa. Pagkatapos gisimplihi la adton ira kasal kakulop nga adlaw. So, mga praktikal, no? Dodong Cadilo, ate, pakikumusta hiton akon asawa, ha kan Isyo, kan Dongski, ngan iya mga urupod didto. Hain hira, Dodong? Akon asawa ha kan Isyo. Hain iton kan Isyo, Dodong? Hain hiya nga bungto o syudad? Pati gihapon kan Dongski ngan iya mga urupod. Nag-aaragno hira. Marso 5, ate, shout out po hiton akon asawa na adi kadadatong pa la. Tikang diin man, Marso 5. Sige, sige. Siguro tikang naman magtrabaho, ano, kanan yana nga adlaw. Ha Llorente, Ate Daisy, Nabulawan. So, Barangay Nabulawan. Para hit iya, ano, pangumusta nga didto niya asawa, ha kan Isyo. Aha. Ha Llorente. Sitio Can Isyo, Barangay Nabulawan, Llorente, East Samar. Okay. At least, maaram kami kun hain nga lugar, Dodong. No? Marso 5 ngan shout out yon. Nadatong pala. Iton misis naman ni Marso 5. Oo, kay kadak-an yana. Aada na gad iton mga panimalay, aton 8 to 5, aton work. Alright, para iton mga aktibidades, upcoming activities. Ay, aadi may-ada pangimbitar. Iton Municipal Environment and Natural Resources Office, iton local government unit hiton Salcedo. Magkakamay-ada hin tree growing activity yana nga maabot nga Sabado nga adlaw, July 18. No? So, iton Philippine Red Cross, in partnership iton local government unit hiton Salcedo, ngan mga people's organization ha Barangay Palanas ngan Barangay Carapdapan, in nangingimbitar hiton publiko nga magpartisipar hiton upcoming tree planting, tree growing activity yana nga maabot nga Sabado nga adlaw, aga ha USENCA, no? So, ano iton panuyo hini? Pakusgon iton collective commitment ngada hiton environmental conservation and protection hiton aton mga natural nga karikuhan. So, kada seedling, kada sapling nga tatanmon, in usa iton nga pitad tipakadto hin greener, healthier, ngan more resilient nga komunidad. So, ngatanan in welcome mag-atender. mga youth volunteer, civic organization, community group, ginaawhag nga makiisa hini nga tree planting activity, no? Pakig-coordinate na la hiton MENRO Salcedo kon interesado kamo, ano, makiisa hini nga tree planting activity. Parehas ini han amon ginbuhat naman didto naman ha Oras, Barangay Bantayan. Philippine Red Cross an nanguna in partnership aton local government unit pinaagi han MENRO. No? Oy, didi naman ha DepEd sa Raymond, Capas City. Sige naman iton libot-libot. O ano ini? Nabagyo naman ini. Kinusog nga nagin bagyo na o minor tropical depression adton low pressure area nga adto dapit hiton may-ada Guam. Yana, hitaas iton posibilidad nga makasulod hiton PAR hiton sunod nga semana ngan posible pag-agian da naman niya adton dalan ni Super Typhoon Inday. Ay, maupay na la, ibig sabihin diri hiya ma-landfall, ano? So, nasiring naman adton PAGASA, ira na ginpahitas-an tikang high chance adton estado hini nga bagyo, yana nga alas 4 han kulop. Pakukusgon hini nga bagyo iton habagat nga asya iton maghahatag hin mga pag-uran ha weste nga parte hiton Luzon, ngan sugad man dinhi ha Kabisayaan. Oo, kay kanina adton kanan PAGASA, kanina pa adto han alas 2. So, ngada yana, naporma na talaga hiya, no, hin tropical depression iton nga ginbabantayan nga raot-daot hiton panahon ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Pero pagkayana, in wara pa niya chance o wara pa niya epekto, ano, ha aton naman nasod. Dara kay super harayo pa hiya. Oo. Glissy Grace Ligwat saying, maupay nga kulop, happy fiesta, San Luis staff. Yes. Mga taga Barangay San Luis, yana ngay-an ito niyo kapatronan. Happy fiesta! Tikang gihapon didi ha Ballroom ng Bayan and more. Ngan tikang kan Glessy Grace Ligwa. Siguro taga San Luis ka, Glessy. Hi, Uncle Ryan O'Meal. Thank you for watching. Alright, adi naman hin maupay nga balita para hiton aton mga taga Llorente. Di ba, may-ada kita viewer dida ha Llorente, hi Dodong Cadilo. Maaram kamo nga iton iyo munisipyo naglunsad hin rice subsidy program, no? 5,000 plus nga household adto nakatagamtam. Hala, kulawan ta ini. Uy, kadamo man hiton nga mga bugas. Asya ba it kanina, hain daw lakat, diin daw lakat pakasusunod hin gidadamui nga bugas. Nga sasakyan, tricycle, puno hin bugas, diri gad adto tikang ha Llorente. Aadi, aadi, ano hin aton maupay nga balita para hiton mga taga Llorente. No, paglunsad. Kakano ini ginbuhat, kakulop nga adlaw, July 15, usa ka mahinungdanon nga panhitabo para hadton bungto hiton Llorente. Iginlunsad ni Mayor Christine Cardona adton ira rice subsidy program, kakulop. Basar hadton datos han munisipyo, ini an syahan nga pinakadako nga programa pagtaga food security nga igin-implementar hiton bungto. An inisyatiba naghahatag hin tag-10 ka kilo nga bugas ha kada panimalay o household nga ginpondohan pinaagi han paningkamot ni Mayor ngan upod adton mga, adton konseho, ano? So, kanan kuan ini, pondo tikang han local government unit. Ginkuha tikang ini hadton savings hadton LGU han naglabay nga tuig kay may-ada niyo savings, matipid hi Mayor. Nagpapakita ini han maupay nga pagdumara hadton pinansyal han pamunuan ni Mayor Cardona agod diri permi sumarig ha tabang tikang ha gawas o gobyerno nasyonal. So, dida han ginbuhat nga program launching ha Municipal Covered Court kakulop, ginkarawat adton subsidiya hin por lo menos 300, sobra 300 nga mga panimalay. To be exact, 331 nga mga panimalay tikang hadton Barangay 2, Barangay 3, Barangay 4, 5, and 6, ano? Pinaningkamutan nga mahihatag yana nga Hulyo adton sugad nga klase hin ayuda para hadton mga nahisasalin nga 28 pa nga mga barangay para ha kabug-osan nga target nga 5,365 nga household. Wow, ang ganda naman, ano? Mahal kaya iton bugas. So, tag 10 kilos kada usa nga household. Baga grasya, no, tikang ha langit. Unexpected kasi yun. No? So, kakulop iginlunsad. So, ngatanan nga mga panimalay, 5,365 iton target nga makatagamtam hini adton syahan nga nakatagamtam adton dida hadton poblasyon barangays. Barangay 2, 3, 4, 5, and 6. So, adton nahibibilin pa nga mga barangay, target nga mahihatag within this month. An aton naman pakiana, kada bulan ba ini? Or yana la anay, ano, kay tikang la hadton savings. Dako kaya ini kasi kadamo naman nga gintagan. 5,365 nga panimalay. So, ha pagkayana, nakikigsumpayan iton LGU, ano, ngan iton mga kapitanes para masiguro nga tuhay ngan transparent iton panhatag hiton subsidiya nga bugas ngada hiton ngatanan nga barangay. Nasiring naman hi Mayor Cardona, no, nga an hulos nga suporta hiton Sangguniang Bayan, dako an bulig para mahimugso ini nga proyekto. Kay syempre, kon may-ada plano iton mayor, kinahanglan inaaprubaran da man iton hiton council. Ini an importante nga pitad para masiguro nga an tagsa-tagsa nga panimalay ha Llorente may-ada access ha panginahanglan nga pagkaon. Oo. Glissy Grace, taga Canteros po ako, ate. Ay, okay. Pero maaram hiya hiton patron. Dida naman ha San Luis Taft. Sabagay, kasi harani la, no? And probably ngani, nakipatron. Alright, an aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, ngadi naman kita hiton mga nagbe-birthday yana. Bangin man lahi kita la hiton mahinumdom pag-greet ha ira. Para an aton mga celebrants, celebrators, yana nga July 16, 2026. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipay. Okay, happy birthday hiton aton mga friends nga yana iton kaadlawan. Ngan hin maupay nga kabubo. Oh my gosh. Yana nga adlaw, imo kaadlaw. Richelle Barite, happy birthday. Namon ikaw magmalipayon. Yana iton iya birthday. Emily Ariola, happy birthday. Pati kan Alexander Bites, happy birthday. Nga kabubuwason. Noynoy, happy birthday. Miss Angela Tayag, happy birthday. Alexander Bayutas, happy birthday. Wilbert Bisina, happy birthday. Ngan pati an aton yana listener nga yana iton kaadlawan, malipayon nga kumpleanyo. Enjoy your special day. Ayaw hingalimot pagpasalamat hiton grasya hiton kinabuhi, ha. Bisan pa gaano ka challenging iton kinabuhi, giupay la gihapon, ano? Grasya. So, ibig sabihin, dara kay grasya hiya, dapat diri naton kinakawang, ano? So again, happy birthday han ngatanan nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana. Tikang naman didi ha Ballroom ng Bayan and More. Alright, iginlunsad naman, ano, kakulop ata ini nga adlaw. Adton bag-o nga chapel didto ha Barangay Caniupay, dinhi ha syudad hiton Borongan. Pinangunahan kaya ini ni Bishop Crispin Varquez, ano? Nakadto liwat adton First Lady hiton aton syudad, hi Doktor Rowena Agda. Kaupay, ano, may-ada bag-o nga chapel iton Caniupay. Ay, nakakadto na kasi hiya, ano, hiton auto. Iton Caniupay. Ala, ang ganda naman hiton ira chapel. Sana damo iton masingba, damo iton makada para pag-ampo, ano. Kasi ang ganda hiton ira chapel. Ay, may-ada la gihapon kanan DepEd, bahin ini iton kanan civil service rules, ano, bag-o nga rules iton 4-day compressed work week or flexible arrangement dida hiton mga buhatan hiton gobyerno, may-ada ginpagawas. Ay, dida pa man ini, June 18 pa man ini. No, kay kasi may-ada iba, ano, nga mga opisina, pero an aton la nahibaroan dinhi ha region didto ha Biliran, nabalik hira hiton 4-day work week, dara hiton mahal na liwat nga presyo hiton mga petroleum products. Alright, may-ada na la kita 20 minutos ugsa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Cha-cha na kita. Miss George Siminiano, thank you for watching. Pati hi Frederick Balbaboco. Sino pa ba sila yung iba? Ate Madi, Maria Ruth T, thank you for joining. Ate Merna Amboy Manggupit, thank you liwat for watching. Ugto Dondon Floralde, thank you for watching. Kumusta? magpabaybay, magpahayahay, mamariko, magsinabiaay, maglanat-lanatay. Sanglit diday, upod ha akon ngadto ha baybay. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. And may mga humahabol ha aton program. Gina Baula Campoto, Ate, maupay nga kulop, sana mahuwasan na ak inaabat. Sige, pag-ampo, Gina, padayon. Pagkatapos, syempre, kon may-ada naton ginaabat, importante, ano, nga nadangop naman kita hiton ato, mga eksperto ha panlawas. Napa-check up para maaram kita hiton mga angay buhaton, ano? Selma Alma Kimada, hello! Watching from Calamba, Laguna. Uy, harayo man. Kumusta iton iyo panahon? Pero nasiring man iton PAGASA, parehas iton panahon niyo didto ngan didi ha aton, no? Mapaso. So, siguro yana daman nga adlaw, Selma, no? Baga kamo hiton summer didto dapit ha Luzon. Particularly Calamba, Laguna. Hikami na daman didi, ganun. As in, super nga kagipapasoi. Kanan summer nga panahon, temperatura, no? Amo nga malimit ka talaga hiton mga outdoor activities. Di ngani ka mag-limit, at least mag-a-adjust ka gihapon, ano? Kasi delikado iton sobra nga exposure yana hiton adlaw, dara hiton ka mapaso. Alright, nasiring didi hi Thelma. Asya, ma'am, mapaso sobra hin duro didi. Parehas gihapon didi, ano, nga to the point nga di ka mag-iiha, labi na hiton nga mga oras nga alas 11. Bisan pa nga diton ka alas 2, alas 3, mapaso talaga didi hiton gawas. No? Saka yada, it masunod nga mga oras, parehas la gihapon iton panahon. At least gab-i, no? Pero abat ta iton paso. Didi iton aton pangaturog. Asya ngani nga kagab-i, gisasabuti an pag-brown out. Bug-os nga Eastern Samar, ano, kanan NGCP. Pero at least, diri liwat nga giihai, no? Jelsa Kamaisi Casarino, upay nga kulop, shout out ngadto ha Kairayahan. Kairayahan hiton Suribao, Borongan. Del Monte family, Bajado family, Capones family, Catubay family. Watching from Tanza, Cavite. Otro pa, ano, nga mapaso daman. Pero maupay didi ha aton kasi damo pa iton puno ba. No? Pero kun waray ka naman la importante nga aktibidad didto ha gawas, magpabilin na la nga indoor, no? Ay paglinalakat. Bisan ngani ako, danay ako, dida na la kit kulop, para hiton mga amon kaulangan nga mga igawas nga mga aktibidad. Kulop na la, niya temprano naman didi hiton aga, ano. Kasi makuri ilubon iton nga alas 11. Nagipapasway alas 11 iton aga. Bisan pa alas 10, ano. Alright, nasiring naman didi Chelsea Kamaisi. Opo, ate, mapaso po didi ha Cavite. Alas 7 iton aga nga diton ka alas 5 ha kulop. Parehas gihapon, ano, parehas. Ta kay nasiring nga adi iton El Niño, no? Iton mga less nga mga uran. Pero tagamdaman, ano, kay yana panahon hiton habagat. Tapos may-ada ngani raot-daot nga panahon. Sugad hiton bagyo, pinapakusog niya iton habagat, nagreresulta hin damo daman nga uran. No? Ay, last piece na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ate, patukara an kuratsa. We're running out of time. Maybe tomorrow. Jelsa. Ano, so, bueno, dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin kapartner yana, Coach Eufem Buna Jr. Ini Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton nga oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 6 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para han aton mga balita yana. Department of Education matutok gihapon ha mental health ngan reporting system para hiton katalwasan hiton mga estudyante. Diri la nakatutok ha mga active shooter drill iton Department of Education, kundi gintatagan liwat hin prayoridad iton pagpahiluag hiton mga programa ha mental health ngan sistema hiton pagre-report para hiton kaligtasan hiton mga estudyante. Sigon kan Education Secretary Sonny Angara, bisan kon importante nga parte hit seguridad ha mga campus iton active shooter drill, aram liwat hiton DepEd nga diri la ini adton nag-uusahan nga solusyon para hin mas hiluag nga problema hiton karahasan ha mga eskwelahan. Gintagan niya hin duon nga katunga la hiton pag-ato hiton pagsiguro hiton pisikal nga seguridad hiton mga estudyante. Amo nga aktibo nga ginpapakusog hiton ahensya hiton mga protective reporting mechanism para hiton mga estudyante nga aada hiton distress. Ini nga pitad in subay hiton paningkamot hiton gobyerno ngan magkaiba-iba nga ahensya hiton gobyerno ha ilarom hiton direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pahugton iton seguridad hiton mga eskwelahan hiton bug-os nga nasod. Ginpangunahan hiton DepEd adton paglunsad hiton active attack safety drill ha mga eskwelahan nga gindumara na ha National Safe School Summit ha Manila Science High School dida han Miyerkules nga adlaw kakulop. Adton mga drill in kaparte hiton mas hiluag nga proactive safety framework nga hinlalakipan hiton nationwide school safety audit, mas agsub nga pagbabantay hiton pulisya ngan paghahatag hin pondo para hiton mga CCTV system, metal detector ngan sugad man pag-ayad hiton mga fences ha palibot hiton eskwelahan. Ginpahiluag liwat hiton DepEd iton National Learners Telesafe Contact Center Helpline ha ngatanan nga rehiyon para makapag-report adton mga estudyante hin waray kahadlok, kasugbong iton National Center for Mental Health para hin mas madagmit nga access hiton mga kabataan adton crucial nga serbisyo para hiton psychological support. Ngan samtang ha aton naman balita lokal, ESAMELCO diri mabayad han 54 million pesos kan IEMOP, 4 pesos nga kada kilowatt hour nga suk-ot hiton line loss ngan congestion charge, pupud ngan nga diri mahipasa ha mga konsumidor. Aadi an akon report. Pinalag han pamunuan han Eastern Samar Electric Cooperative ini inkatapos nira ideklarar hin madig-on nga diri hira mabayad han ginkukwestiyon nga line loss and congestion cost kon LLCC nga maabot hin 54 milyones pesos nga iginpapasuk-ot han mga konsumidor han Independent Electricity Market Operator of the Philippines kon IEMOP yana nga bulan hiton Hulyo. Sumala kan ESAMELCO Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio, diri sadang mabaraka an mga konsumidor tungod kay diri igpapasakop ha bill han kuryente an ginkakangirhatan nga 4 pesos kada kilowatt hour nga umento. Kay pulong niya kon pasagdan ini, pwede magsobra hin 18 pesos kada kilowatt hour an presyo han kuryente ha probinsya nga gintawag niya nga sobra na ngan diri makatadungan. Ginkwestiyon han manager an papel han IEMOP nga sumala pa ha iya amo la an taga-traffic han Wholesale Electricity Spot Market kon WESM ngan waray man ngani transmission lines kon ikukumpara han National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP. Gindig-unan ni General Manager Amancio nga dako an magigin danyo sa lokal nga ekonomiya han Eastern Samar kon diri ini aatuhan. Pwede magsara adton mga tindahan, mga hotel nga magreresulta hin krisis kon diin may-ada kuryente iton mga panimalay pero waray naman kakaunon an pamilya tungod kay hingangadto na la ngatanan ha bayad han kuryente. Agod mapudngan ini, nakikipagsumpayan na an ESAMELCO kanda House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan, Congressman Christopher Sheen Gonzales, ngan Governor Ralph Vincent Evardone para maghimo hin mga resolusyon ngan petisyon nga ipapahamtang ha Energy Regulatory Commission kon ERC. Dugang pa hini, aawhagon gihapon han kooperatiba an mga konsumidor nga magpirma hin resolusyon hin pagtipa dida han pagdudumaraon nga Annual General Membership Assembly kon AGMA ha maabot nga bulan han Agosto. Ginkikit-an nga solusyon han kooperatiba ha butnga han nagtitikamahal nga presyo han kuryente amo an pag-develop hin dugang nga mga local renewable energy sources sugad han Amanjuray Mini Hydropower Plant ha bungto han Lawaan ngan Taft Hydro. Ha pagkayana, may-ada ongoing nga 2.5 megawatt ngan 2 megawatt nga solar power project sa bungto han Guiuan nga ginlalaoman magigin operational sunod nga tuig. Pati adton plano nga hydropower plant ha Jipapad ngan solar power ha bungto han Arteche para mapakusog an serbisyo han kuryente. Magigin dako gihapon nga bulig adton igpapatuman nga 69 kV Quinapondan-Guiuan Subtransmission Line Project hiton gobyerno nasyonal ngan sugad man adton pag-construct han ESAMELCO hin Guiuan Substation para ma-improve adton serbisyo han enerhiya ha bug-os nga Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.